الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана вайна 26 август, кхаари де, среда ду, 2020-чу шера. ТӀаккха тахана вай карахь болуш болу Мухьаррам беттан ворхӀалгӀа де ду вайн. ТӀаккха вайн тахана дийца лиънарг Ӏашура дийнахь, 10-чу дийнахь, хӀокху Мухьаррам беттан 10-чу дийнахь марха кхабарх лаьцна цхьа доцца догӀуна къамел дан лууш лиъна яздо вай хӀара. Ӏашура де, иза 10-гӀа де, субботица, 29 август, шота денца нислур ду вай, хӀинца тӀедогӀуш долу шота де, суббота. ТӀаккха цу хьокъехь пайхамарера деана долуш долу хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, имам Муслимс дийцина хьадис ду иза: «صيام يوم عاشوراء», Ӏашура дийнахь марха кхабар, цу дийнахь кхобуш долу марха, «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله», Аллахера сатуьйсуш ву-кх ша, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала и де тӀекхаччалц оцу ден тӀера ахь юха дуьстича, цхьана шеран къиношна гечдийриг хилар, цхьана шеран къиношха бусалба стаг цӀанвийриг хилар я сатуьйсуш ву ша. Имам аз-Зухрис боху, рахьимахуллах: «رمضان له عدة من أيام أخر», мархий бутт, иза шен оцу мархий бетта чохь марханаш кхаба аьтто ца хилла дисина долу деношна, и кхидолчу, кхийолчу хенан чохь и денош тӀекхаба аьтто болуш бутт бу иза. Масалан, стаг цомгуш хилла висина, я некъахь волуш висина, я кхидолчу шарӀехь долуш долчу цхьана бахьанехь марха кхаба аьтто ца болуш висина иза Рамадан беттахь. ТӀаккха и денош кхийолчу хенахь тӀекхаба аьтто бу цунна. وعاشوراء, амма Ӏашура де догӀуна, يفوت, иза дӀадолуш де ду догӀуна, оцу дийнахь ахь кхабахь. Цу дийнахь марха кхаба аьтто болу хьан, ца кхабахь догӀуна, и марха дуьсу хьан. ونص أحمد على أنه يصام عاشوراء في السفر. Имам Ахьмада дийцина, хьо некъахь велахь а, кхабар дика долуш марха ду иза аьлла. قال ابن حجر, боху, رحمه الله: نقل ابن عبد البر الإجماع على أن صومه مستحب. Ибн Ӏабдул-Баррс Ӏеламнехан барт сецна хӀума ду, эцу дийнахь, оцу Ӏашура дийнахь марха кхабар деза хилар, иза дика хилар дийцина цо. Фатхьул Бари чохь. قال ابن قدامة, боху, رحمه الله: يستحب صوم التاسع والعاشر. ИссолгӀа де а, 10-гӀа де а кхабар дика ду оцу бетта догӀуна. نص عليه الإمام أحمد وهو قول إسحاق. Имам Ахьмада, Исхьакъ ибн Рахавайхи, оцу шина Ӏеламстага, цаьргара деана дешнаш ду уьш. ТӀаккха вай ма-аллара, шота де 29 август, иза 10-гӀа Мухьаррам нислуш ду вай. И де кхабар а, цул хьалхара догӀуш долу рузбан де хуьлу-кх иза, 28-гӀа август. И де кхабар дика ду аьлла дийцина хӀокху дашехь ду. Цхьаболчу Ӏеламнаха 10-гӀа, 11-гӀа кхабар дика ду аьлла. ТӀаккха иза шота де, кӀиран де хуьлу вай. Суббота и воскресенье, 29-е, 30-е. Цхьаболчара иссолгӀа, 10-гӀа, 11-гӀа аьлла дийцина, догӀуна, иза галдаьлла хӀума а дац цигахь а. ТӀаккха قال ابن تيمية, боху, رحمه الله: صيام يوم عاشوراء كفارة سنة. Ӏашура дийнахь марха кхабар цхьана шеран къиношна гечдар ду, цунах цӀанвалар ду. ولا يكره إفراده بالصوم. И де оцу цхьана дийнахь, 10-чу дийнахь ахь марха кхаьбна ахь дитарх а галдаьлла цхьа а хӀума а дац иза, я карахӀат дац. ТӀаккха вайна ма-хаъара, 29 августа, вай ма-аллара, шота де ду, суббота. ТӀаккха эцу дийнахь суннат марха кхаба ца магадеш хьадис деана цу хьокъехь аьлла Ибн Муфлихьс, رحمه الله: واختار شيخنا ابن تيمية, Ибн Таймияс хаьржина долуш долу дош, أنه لا يكره, шота дийнахь и де нисделча и марха кхабар галдаьлла хӀума дац, иза карахӀат дац, нежелательно, оьрсийн маттахь аьлча, нежелательно дац иза догӀуна. وأنه قول أكثر العلماء, и дош дукхах болчу Ӏеламнехан дош ду аьлла а дийцина цо, цу хьокъехь деана долуш долу хьадис, и хьадис мансух ду, мансух бохург, оьрсийн маттахь аьлча, отменённый хьадис ду иза догӀуна аьлла, иштта дийцина цо. Цундуьхьа оцу шота дийнахь, цхьана дийнахь марха кхаьбна, Иза вай ма-аллара мухьаррам беттан 10-гӀа де ду. Оцу цхьана дийнахь марха кхаьбна Ӏад Ӏарх гӀона цхьа галдаьлла хӀума дац, я и шота дийнахь нисделла и суннат марха цу дийнахь кхабарх галдаьлла хӀума дац. ИссолгӀа, иттолгӀа марха кхабар дона иза Ӏеламнаха дика дийцина, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха шаре ша валахь, ша иштта кхобур ду аьлла а хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, юха шаре валар доцуш, валар нисделла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундуьхьа иссолгӀа, иттолгӀа де цо кхабахь галдаьлла хӀума дац, рузбан дай, шота дай хуьлу иза. ИттолгӀа, цхьайттолгӀа де кхабахь дона галдаьлла хӀума дац, шота дай, кӀиран де хуьлу иза. ИссолгӀа, иттолгӀа, цхьайттолгӀа, и кхо де цо кхабахь галдаьлла хӀума дац дона. Я ша деккъа дона и иттолгӀа де кхаьбна иза Ӏад Ӏахь, тӀаккха а галдаьлла хӀума дац. Цундуьхьа цхьа къийса оьшуш, вовшашна цхьа инкарло я оьшучу хӀуманах дац иза дона, хьашт дац цу хьокъехь вовшех, цхьа цунах цхьа къийсам бан дона. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мухьаррам бутт чохь дуккха марханаш кхабар дика хилар дийцина, хьовха, берриге хӀара бутт марха кхаба дика а лерина, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа марха кхаба уггаре гӀоле болуш болу бутт лерина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ал-мухьаррам бутт. Цундуьхьа дона оцу дийнахь марха кхаьбна, я цул хьалхарчу дийнахь марха кхаьбна, цуьнца нисдина, цхьаьна тоьхна. Кхаа дийнахь кхаьбна, я цхьана дийнахь кхаьбна Ӏад Ӏачуьра, массерниг а иза нийса нислуш ду, иншааллахӀ, сийлахь волчу АллахӀа массарна а тавфикъ лойла вайна цу дийнахь марха кхаба. ТӀаккха дона оцу марха кхабарна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀера сатуьйсуш хилла долу къинойх цӀанвалар а хуьйла вайна массарна. Салам-маршалла ду шуьга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.